Arkiman, lukuman, nana, sasa, bayo, kromo, we wato, wi alamala. Winsi pe un de fu mama Sranan. A nyunsu fu Sranan san e psa, e kari fu kon arki Aris Turu anga en bangi kon. Sobu so mi e bari odi. Noord go miti zuid, oost go miti west, winsi pe yu de fu mama Sranan. Na fu yu kon arki yu prenspari tori. So, we yere, tide we bigin so, tide na mi wan de, omdat mi tweemans, mi one time brother, no de nownow. Dus a mi wan abi fu teki en. Èn tra fasi no de. Èn daarom meki we bigin so tide. Un sabi fosi di den man ben e bow a raketbasis na Kourou. Dan yu ben abi Srananman ben e go wroko dape, Fransman srefi ben e wroko dape, nanga Brasyon ben e wroko. Dan wantu Srananman ben go. Dan di den man go, den man doro dape, dan den man ben e tan ini barak. Maar te dei opo, na steek yu vinger op fu yu feni wan wroko na wan fu den contractor. Dan wantu fu den man, èn den man ben e prei kawna tu, dus ontspanning ben de. Dan den man no ben e feni wroko. Dan den man sidon, dan wan fu den man opo, dan a man tnapu. Dan a man taki: yere no, mi o gi un wan tori. Fa un ben denki, a no so a de. Yu ferstan? Dan mi e tyari a tori go moro fara baka. Dus yu abi ini a libimakandra dya taki sma ben denki taki na hemel bo saka kon na grontapu, man na bo e fadon, yu no bo abi fu du noti, Eldorado e fluyo, so gowtu watra e psa. Nei. Nanga tranga wroko yu e kon vooruit. Nanga tranga bun denki yu e kon na fesi. Nanga yu mus abi yu ati na a juiste presi fu kan du den sani di de fanowdu. Èn te mi e taki disi, dan na kondre tori. Want ala pikinwan di yu e du na voordeel fu a kondre. A de voordeel gi yu tu, ma na voordeel gi a kondre. So, dan yu kan go broko a pikin moni moro fara nanga yusrefi. Ma mi, Masra Gambo, e taki a sani leki fa a sani de. Ya, dus fa un ben denki, a no so a de. Na a srefi yu kan si en tu, leki yu taigi den sma fu yu taki mi e gwe go kapu wan busi. Terwijl di yu doro fesi a busi, dan yu si taki a busi bigi. Dan yu no abi dek'ati, want yu ai e frede wroko. Dan yu no abi dek'ati fu koti a busi. Yu e ferstan? Dan yu sidon, yu smoko yu sigaret, efu a wan half pak te yu tyari, yu naki en, yu kanti didon na buskanti, te yu kba, dan bakadina, dan yu go doro oso, dan yu bari: ai, mi weri, mi gado, mi wroko. Ma a presi pe yu go na wroko, den sma fu yu no e si a presi, dus den no sabi taki yu hori den a spotu. Dati wani taki, ma yu no hori den sma fu yu a spotu, yu hori yusrefi a spotu. Want a tra man di e kapu a tra busi, a man abi dek'ati. Dan a man go, dan a man bigin fara, a man bigin e ondro, a man e wroko, a man e sani, te a langa, a man bow wan pikin kampu. Dan a man o taigi den sma fu en taki: yere no, tamara te mi e go, un gi mi nyan fu mi tyari gwe, want mi no o kon, mi o tan moro langa, want dan mi meki wan pisi presi, mi o bigin e pranti sani, mi o bigin e du sani, mi o bigin e meki libi dape. Na so kondre e ontstaan. So yu yere wan dorp ontstaan, of yu yere wan pikin pernasi, of wan man opo wan boiti, a man bigin e libi, a man famiri bigin e kon. Yu e ferstan? Èn so un mus si a libi disi ini mama Sranan. Ini a situasi san un de nownow, na so yu mus si en. Yu no mus bereken taki a yu o sidon, dan yu e skoifi futu na gron, e sani, e prakseri taki suma mi o opo fu a gron fu mi feni wan loto of disi. Nee, je moet je handen uit de mouwen steken en keihard je best gaan doen. Èn a srefi, wan bigiman ben gi mi wan odo tu. A man taigi mi taki: yere dyaso, yu a so man te a man e go a friyari oso, a man taki mi e gwe go nyan a nyan fu a man yongu, mi e dringi a sopi koti. Yu ferstan? Ma a pratiman, a man taki wan tra sani. Fa yu wani nyan èn dringi? A pratiman taki mi no abi en na a fasi dati. Na san mi abi, na dati yu o kisi. Èn dati a regering disi e du now. San a regering e du? San a man yepi na sasa, bayo, kromo, we wato, dan a e yepi. Omdat Den man di e tyari a regering, den man no robot, den man na libisma. Den man abi famiri tu, di e bari tu. Yu e ferstan? Kande yu no e si, den no e kon openlijk kon tnapu a tapuku taki ai, mi no nyan tide. Ma den abi en tranga tu. Ala man abi en tranga. Misrefi di de dyaso, di sidon dya, misrefi abi en tranga tu. Ma altijd yu mus meki muiti. Yu mus tan meki muiti, yu no mus sidon e klagen dan yu no e du noti. Ya, den Latino taki ora et labora, bid en werk. Efu yu e begi nomo, a sa de wan moi sani. Yu sidon ini wan boto, dan yu si taki a boto moeilijk, a e teki watra. Dan wan tra boto psa kon a seisei, den man langa anu gi yu taki kon sidon, meki un puru. Yu sa taki nei, Gado o yepi mi, mi no e kmoto. Yu sabi tok, helikopter saka tei kon gi yu fu yu kmoto. Yu e taki nei, mi no o kmoto, Gado o yepi mi, yu o sungu dede. Èn so un mus si a sani ini Sranan. Nownow na un alamala mus poti un ede kon na wan, poti un anu kon na wan. Dan mi abi wan tori fu taki nanga unu. Srananman, meki wi poti un ede kon na wan. No rigeri nanga wisrefi. Ala mama na mama, ala papa na papa. Te wi e rigeri, meki un prakseri tamara. Bikasi no ala barbari na bun kari. Prakseri fu yepi seti fondamenti gi pikin nanga granpikin. Nanga respeki èn sakafasi a kondre sa seti. Koniman èn sabiman de. Yu mus koni nanga den di e waka nanga dyarusu èn sutadu ini den saka. Want den dati ala dei te den opo, te Masra Gado opo en dei, den winsi oten den kan feni wan nyunsu fu ferdwali yu, fu bruya nana, fu bruya bayo, fu bruya kromo, fu bruya wewato. Dan efu yu go ini a srubu dati, dan yu klari. Yu mus arki a juiste nyunsu. Èn den man e skrifi sani, èn den man di e skrifi den sani dati, den man dati de boosaardig bezig. Den man na ogridu, ma no lasi yusrefi. Den abi den skapa a drei. Te en nyan yu no nyan ete. Te a e dringi en rode wijn, yu de e feti e dringi pikin kranwatra. Yu e ferstan? Dus un mus sabi unsrefi, ma kon un arki wan poku. Srananman, meki un poti un ede kon na wan. Meki un drai kon baka, kon poti un ede na wan. Meki un bigin, meki un sabi pe un kmoto. Sranan nanga mi yepi fanowdu, mama. Sabi moro leki mama. A de wan tori. Den poti wi ala leki wan fa, ma wi no e kruderi. Na gron prakseri fu drai baka, ma te wi ala sa kon na wan fu taki a tori leki wan man. Ma ne wi sa bribi, wi ala wi lobi Sranan. Ma te wi ala sa kon na wan fu taki a tori leki wan man. Ma ne wi sa bribi, wi ala wi lobi Sranan. No sidon prakseri. Te yu sa firi san na tru, ma no meki sma leri. Den ondro feni san yu mu du, meki yu yeye de nanga yu. Te yu sa drai go baka fu tru, so abi na bribi. Sranan fanowdu yu. Meki yu yeye de nanga yu. Te yu sa drai go baka fu tru, so abi na bribi fonu. Sranan fanowdu yu. Oké, fonu. Oh yeah. prakseri fu drai baka. Ma te wi ala sa kon na wan, fu taki na tori leki wan man. Ma ne wi sabi, wi ala wi lobi Sranan. Ma te wi ala sa kon na wan, fu taki a tori leki wan man. Ma ne wi sabi, wi ala, ai wi lobi Sranan. No sidon prakseri. Te yu sa firi san na tru, ma luku no meki sma leri yu. Den ondro feni san yu mu du. Meki wi yeye de nanga yu. Te yu sa drai go baka fu tru. So abi na bribi fonu. Sranan fanowdu yu. So, dan di un yere a poku dati, dan un e gwe moro fara. Yu ferstan? Tide na a dei, nowadays, yu abi man di e sidon e feti. Efu yu no man feti wan man, join a man. Want te yu join a man, na yepi fu yusrefi, na yepi fu yu brada, na yepi fu yu sisa, yepi fu yu mama, yepi fu yu papa. Ma yu e prakseri yu wan, dati na wan aparti grupu libisma. Den man, witte jongens in korte broeken bo kari den egoïsten. Den man e prakseri den wan, efu en kan nyan, dan a kon, dan mislei yu. Want yu abi sma di abi, ma a o leri taki yu no meki, a no o sori a pasi fu yu kan abi, ma a o wani yu mus de onderdanig gi en. Yu sabi tok, yu mus de afhankelijk gi en. Èn a fasi fa a regering disi e tiri a kondre, dan iniwan man, na yu mus go luku tak' dyaso mi kans de. Dan mi e hori gi a fasi. Dan mi e go moro fara. Mi e waka 500 meter, granlanti e waka tra 500 meter kon miti yu. Dan yu mus sabi tak' ai, yepi de. Omdat Gado, Masra Gado no e gi wan sma tu strafu. A e gi yu wan nomo. Efu yu du wan sondu, yu e kisi strafu fu a sondu dati. Ma dati no wani taki yu no man opo yu ede moro fu arblok. Nei, kwetkwet, a no tru. Yu e ferstan? Arkiman, lukuman, nana, sasa, bai, yokromo. Yu abi sma ini a ten disi di e winsi o ten wan sani kan go even verkeerd. Yu e ferstan? Dan yu abi trawan baka, den e go, den e go go sutu faya. Èn wan man taki wan sani taki, a man di sutu a faya, dan a man e waka e meki bari taki luku a sani e bron, a oso e bron. Ma go luku bakakanti, a poti gasolina nanga disel a wan sei fu iti go moro a tapu a faya. Want dati den man wani. Sani mus escaleer, nana, sasa, bai, yokromo no mus abi rust. Dyugudyugu mus de ini a kondre. Want san na a sani, den man e smeri wan sani taki a wani go, a tori e lusu. Dan yu e si taki tra man e feni tak' dan president e go a buitenland, dan disi e kon, san na a yepi, san na a winimarki. Wi e si den winimarki, want nownow a president fu India ben dya, dan san a libi a baka, dan na gevaarlijk tori. Want yu sabi o furu probleem un abi fu importeer dresi kon ini Sranan. Dan den srefi dresi, 10 ton dresi di a libi na baka gi unu, di a kon nanga en, a libi a baka gi unu. Den srefi dresi dati e go na Amerikan, e go na Europa. Dan dadelijk yu o yere wan man o opo tnapu wan mamanten taki ma mi Gado, a sani e go tumsi bun gi nana, nana o feni en dresi, bai yu o feni en dresi, dan mi mus gi en san sani. Dan a man o bigin skrifi tak' den dresi dati de afgekeurd, dan dati no bun, disi no bun, ala sortu sani. Den man e pusu kon. Nownow wan tra feti e feti. Èn a tori disi mi mus taki en. Want het is duidelijk fu si suma na den Srananman. Want den man dati e du leki den e libi ini wan tra planeet. Den man e du leki den no abi famiri ini Sranan. Den man e du leki den no abi pikin ini Sranan. Of kande den seti den pikin libi bun, dan den man du fu nana nanga sasa kan go na wan sei. Nei, dati no kan, dan a no koprokanu. Kwetikweti. Dan nownow den man e taki over wan moni kantoro. Dan den man panya wan nyunsu tak' a kantoro no e opo moro. Dan den man di sani mus go, di mus kisi moni kmoto a Amerika nanga Holland, mus go a bank go opo rekening. Dan di mamanten mi e leisi tak' na falsi boskopu. Den man e kari en fake news. Dus yu a man ini a kondre disi di abi prisiri ini a sani disi, fu puru a sani ini a context, want san den skrifi ini a fosi bericht, na dati investeringsklimaat no de, no bun ini a kondre, dan disi no bun, dan dati no bun, dan disi no bun. Dan yu e si duidelijk tak' den man e tyari en go ini wan politiek uku. We te yu e bedrijf politiek, bedrijf politiek nanga leti marki, want yu feyanti mus tron yu mati. Yu sabi, yu no meki feyanti, a mus tron yu mati. Omdat un alamala de ini a wan boto, a sa de wan moi sani. Ya, a boto e sungu, dan di a boto e sungu, dan koba dapu nanga sani fu puru watra ini a boto, dan yu o taki nei, mi no e puru watra, dan yu o taigi den trawan tak' un no puru watra, meki un sungu. Dan te yu si tak' a boto o sungu, yu sabi tak' den trawan no man swem, dan yu o dyompo kmoto, want dan yu o swem gwe. Na den libisma dati de ini a kondre disi. Èn den man mus hou op nanga a libi dati, want a no kan. Yu e ferstan, a no bun fu un libi so. Yu e begrijp. Maar san mi sabi, taki a regering di sidon now abi dek'ati. Na leki a man di go na fesi a busi. A man taki: yongu, mi no man koti a busi, mi ai e frede wroko tok. Ma a president disi, a regering Santokhi Brunswijk, taki nei, wi e go ini a busi. Èn efu un miti nanga tyen, un no e go lobulobu un anu na tyen, wi e kaw en. Yu sabi tok, wi e wroko a wroko, want den sabi gi suma. Èn a regering disi no e wroko go miti, want bun furu sma e skrifi a Facebook nanga den sani dati, tak' ya, 25 mei, 2025, 25 mei, dan verkiezing e kon, disi nanga dati. A regering disi taki a verkiezing sa kon, ma en no e wroko go miti a verkiezing di e kon. Ya, a e wroko go miti gi a nageslacht, gi granpikin, gi afopikin, gi den dati a e wroko. Èn dati na prenspari, na belangrijk sani san un besef. Dus mi e begi unu, tangi tangi. Un no arki san den man di e sidon a zijlijn, abi den schaapjes op het droge, e taki. Want den man dati wani bruya mu kon fu den kon nyan moni baka, fu kon du sani baka. Dati den man wani. A no wan tra sani. Want nownow yu abi wantu fu den wrokoman fu den man dati. Den man dati na lasi watra fisi. Yu sabi te fisi e pipi a sei liba, a e wakti oten frudu e kon fu watra kan teki en tyari gwe. Èn un leki Sranaman, un no mus du dati. Un a no lasi watra fisi. Wi e swem frei, wi e du un sani frei, want na ini liba yu e libi. Èn odi, yu sabi suma na yu, yu identiteit, yu mus sabi en. Tak' mi na wan Sranaman, èn efu mi wani du wan sani fu Sranan kon na fesi, dan mi mus du en. Èn iniwan man de in staat fu du wan sani. A no te yu sidon a granlanti krutu oso of yu de minister of direktoro fosi yu kan du sani. Leki pikinman, yu kan du wan sani tu. Yu kan sorgu taki yu birti abi genoeg dune na yu. Want dan kande yu e prani wan pikin sani, dan buurman kan kon taki: buurman, yu no kan seri wantu taki taya wiri gi mi? Buurman, yu no kan seri wantu antruwa gi mi, want mi si yu abi. Na wan loto yu e feni, na wan yepi. Yu ferstan, èn yu e yepi yusrefi. Dus, èn altijd mi e tan taki en, ala dei mi e taki en, tak' na landbouw mus puru unu ini a olo di un de. Want den man di diki a krater, na den man dati e kon leg yu uit taki yu mus tan dape. Dus a man e druk yu, yu sabi tok, a man e kapu a dui, a man e druk yu poti na ondro. Yu abi fu de afhankelijk fu en, dan yu kan feti gi en. Want zogenaamd a man e beloof yu omeni sani, terwijl te yu go na den boda, den bigi feest nanga den sani dati, te yu kon na oso, yu wiki mamanten, yu tnapu na a srefi presi, yu no go no wan stap vooruit. Yu sabi tok. Èn dati yu e si a president a tyari wan voorbeeld kon na fesi. Dati wani taki, kon un no luku fa un ben e pina. Kon un luku fa un kan kmoto ini a pina. Want di den brada, den Hindustani brada, di den man kon, den man kon nanga wan pikin tumutumu. Èn di den, mi no e kba, a sani dati Toto man mi ati. Èn dan moni no ben de ini a tumutumu fu den man, ini a pikin tyari, a pikin taitai di den man tyari. Ma dek'ati, durf fu du sani. Èn dati na leki te yu de na fesi a busi, yu no sabi san de ete ini a busi. Ma te yu bigin e kapu en go, san de a pasi o dribi. Yu ferstan tok? A o sorgu taki yu kan feni nyan. Èn wi e libi ini wan vruchtbaar kondre. A no ini wan ston busi wi e tan, tak' fosi yu prani wan sani of fosi yu bow wan sani, yu mus broko omen bigi ston. Nono. Na bun gron, bun doti un abi. Yu e ferstan? Dan kon un arki wan poku baka. Sabaku time. A sani no wani moro. Ma kon un no forseri a sani. Ma uman libi mi meki mi gwe. Ma mi yeye no man moro. Libi mi meki mi gwe. Mi yeye no man moro. A libi no e go moro. Ma kon un no forseri a sani. Uman libi mi meki mi gwe. Ai, mi yeye no man moro. Libi mi meki mi gwe. Mi ati no man tyari en moro. Danse. Efu yu drai go baka o. Efu yu go na en baka maya. Efu yu drai go baka o. Efu yu go na en baka maya. No drai go, no drai go, no begi fu go na en baka. No drai go, no drai go, no begi fu go na en baka. No drai go, no drai go, no begi fu go na en baka. No drai go, no drai go, no begi fu go na en baka. We moeten doorgaan. We moeten doorgaan. San de baka no mu ati yu. Un no e luku go na seisei. Un e luku go na fesi. Maar we moeten door, we moeten door. Ai, we moeten door, we moeten door. We moeten doorgaan. Dan weer dansen in de rij. Zak een beetje naar beneden. We moeten doorgaan. O, dan un no e go nanga baka moro. Dan na dans gezellig mee. Mi teki mi kruyara, no mi e pari kon. Ai, pikinwan nanga pikinwan, kondre wi e go yere mi nen. Kondre, kondre un sa yere, kondre un sa yere. Nana te wi doro syoro, wi e go sori den suma na man. So, dan di un yere a poku dati, dati na wan rim mi e poti ondro un ati. Fu un kan go doro, un mus go doro. Un de ini a boto kba, un de ini a boto, tra fasi no de. Yu ferstan? Dus dan un abi fu go doro. Dan san un mus du, te wan kren tapu a trapu e bigin e go na loktu, den e langa en anu go na baka. Den e hari a trawan taki kon. Kon mi pikin brada, kon mi pikin sisa. Kren kon. Kon luku fa a tan dyaso. Dan te a kon, dan kande a abi moro bigi kennis moro yu, dan a e leg yu uit taki, we omu, luku yu kan poti yu futu so, dan wi o doro pe wi e go. Yu e ferstan? Èn san mi wani taigi unu, san un mus sabi, taki leki Sranaman, un mus hori un gron krin, un mus hori un presi krin. Ya, sorgu taki, no sidon wakti lanti fu yu mofo doro sori moi. Nono. Bika ini yu beschikking di yu abi, a skrifi taki yu berm go miti a as fu a pasi, na yu mu krin en. Dati a den man di e tan ini den santi pasi. Dan yu mus sabi. Want yu no man go krin asfalt nanga den sani dati. Ma efu yu si wan sma trowe wan rotzooi tapu a pasi tu, dan yu kan puru en. Dan yu poti en na wan sei. Ya. Dati wani taki, èn den sani disi e bigin altijd na oso. Yu e bigin leri en ini oso, leki fa den e leri yu fa yu mu hori wan spun, fa yu mu hori wan forku, fa yu mu hori wan nefi. Na so owktu a leri dati mu kmoto na oso taki yu mofodoro mu krin, yu dyari mu krin. Yu ferstan? Luku, nownow na bigi alen ten. Èn dan BOG, lanti, Volksgezondheid e warskow taki yere no, no abi busbusi dyugudyugu tapu yu dyari. Omdat siki e go kibri dape, sneki e go kibri dape, yu abi pikin di e lon prei a prasi. Yu ferstan? Èn un mus sabi taki mama nanga papa, un no man luku den pikin leki fa un wani, want na Gado e luku den. Ma toku srefi yu mus du yu deel fu sorgu taki yu dyari krin èn un no trowe doti na strati. Want efu yu e krin yu mofodoro, dan te yu de na strati, dan yu e tyari a doti gwe baka na oso. Yu abi pikin saka, efu a pe yu e poti en, dan yu e tyari en. Want a no doti yu e go kriyeri na strati taki yu no man tyari en go na yu oso. Yu kan tyari en go na yu oso, want kande na wan pikin plastic saka. No luku san trawan e du, luku san yu kan du gi yu mama Sranan. Èn san mi wani taigi unu, un mus sabi wan sani, taki yere dya, leki fa mi e taki en, wawan tei e piri man bowtu. Dati wani taki, leki fa un e taki fu a landbouw, suma man du en grofu e du en grofu. Ma suma no man du en grofu, no firi taki yu no mus abi minderwaardigheidscomplex. Yu mus sabi taki yusrefi kan du wan sani gi yusrefi, fu yepi yu gezin, fu yepi yu famiri. Yu sabi tok. Èn leki fa den Dyu de na Israel, den man e libi wan sortu libi ini kibbutz. Dati wani taki na wan pisi saamhorigheid. Dan yu e stekte yu gezin, yu gezin e tron wan famiri. Dan sobun so yu e trusu yu anu na gron. Prani wan sani, maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Dan yu de zeker taki te mi tnapu a strati, dan a man no man denki taki luku a tnapu, ma kande angri kiri en. Nei, mi nyan de na oso. Yu sabi tok, a san poti a doti. Èn a doti e gi. Yu ferstan, ala fasi. Èn a de, a bewijs de geleverd tak' un kan du en. Yu sabi tok, no meki un tapu nanga a sutu adu, nanga takru maniri, e winsi o ten wan trawan kan fadon fu yu kan abi prisiri na yu ati. Dan yu na wan wisiman. Dan yu maniri takru. Yu sabi tok, èn dati no kan. Yu sabi tok. Dus tnapu leki wan dyadya Sranan man of wan dyadya Sranan uma. Dan yu sorgu fu yusrefi, meki muiti, èn arki a bun nyunsu san yu mus abi. Mi e taki un grantangi, èn mi nen na Masra Dignity Gambo. Get up, stand up.